J'ai tendu le poing vers Dieu et je l'ai traité de criminel. La confusion et le trouble règnent en moi. Je sais bien qu'au fond de ton cœur, tu es bon et secourable, que tu accordes ton assistance à qui la sollicite. Mais ta bonté est si bizarre. Elle veut qu'on l'assiège, qu'on lui fasse violence. Ton aide, tu la prodigues quand on y fait appel, quand on t'en prie. Ton appui, tu l'accordes par pudeur, par faiblesse et non par plaisir. Les hommes tels que toi, même les meilleurs d'entre eux, on a du mal à leur adresser une prière. Voilà pourquoi je ne me suis jamais adressée à toi. Sans doute, je le sais, tu m'aurais secouru sans même avoir la certitude que cet enfant était bien le tien. Tu m'aurais consolé, donné de l'argent, mais toujours avec le désir impatient et secret d'écarter de toi les choses désagréables. Oui, je crois même que tu m'aurais engagé à le supprimer avant terme. Et cela, je le redoutais par-dessus tout. Car que n'aurais-je pas fait du moment que tu me le demandais? Comment m'eût-il été possible de te le refuser? Or, cet enfant était tout pour moi. Il venait de toi. C'était encore toi. Non plus l'être heureux et insouciant que tu étais et que je ne pouvais retenir. Mais toi, pensais-je, devant m'appartenir pour toujours, emprisonné dans mon corps, lié à ma vie à jamais. Ma situation n'était pas facile. Pendant les derniers mois de ma grossesse, je ne pouvais plus me rendre à mon travail. Je ne voulais pas demander d'argent à ma mère. Aussi ai-je vécu, pendant la période qui précéda mon accouchement, de la vente de certains bijoux. Une semaine avant la délivrance, on m'a volé le peu qui me restait. Je dus aller à l'hospice. C'est là, au milieu de la misère la plus sordide, C'est là, que l'enfant, au milieu ton de la enfant misère est la venu plus au monde. sordide, que l'enfant, ton enfant est venu au monde. Tout ce que la pauvreté doit subir d'humiliation, d'outrages moraux et physiques, je l'ai souffert. Aujourd'hui encore, quand je tombe dans un livre sur le mot enfer, je repense malgré moi à cette salle dans laquelle, parmi l'odeur viciée du sang et du chloroforme, les gémissements, les rires et les cris de ces corps entassés, j'ai tant souffert, je revois ce véritable abattoir de la pudeur. Pardon d'évoquer cela, mais c'est la première et la dernière fois. Je ne t'en parlerai plus, jamais plus. Pendant des années, j'en ai soufflé mot, et je serai bientôt muette pour l'éternité. Ce n'est pas toi que j'accuse. Je n'accuse que Dieu, rien que Dieu qui a voulu ce supplice absurde. Je ne t'accuse pas, je le jure. Jamais je n'ai regretté ces nuits passées avec toi. Toujours je t'ai aimé, toujours j'ai béni l'heure où je t'ai rencontré. Mon amour, s'il me fallait retraverser l'enfer de ces heures-là en sachant d'avance ce qui m'attend, je referais encore une fois ce que j'ai fait. Encore une fois, encore 1000 fois. Notre enfant est mort hier. Tu ne l'as pas connu. Tu ne l'as pas connu. Jamais. Même lors d'une rencontre Même de lors hasard, d'une rencontre de hasard, cet être en devenir né de toi n'a frôlé fugitivement ton regard. Mon amour pour toi était devenu moins douloureux. Je crois même que je ne t'aimais plus aussi passionnément. Du moins, mon amour ne me faisait plus autant souffrir. Je ne voulais pas me partager entre toi et lui. Aussi me suis-je consacrée non pas à toi, qui vivais loin de moi, mais à lui qui avait besoin de moi, que je devais nourrir, que je pouvais prendre dans mes bras et couvrir de baisers. Je semblais délivrée du trouble que tu m'avais jeté dans l'âme, arrachée à mon mauvais destin, sauvée enfin par cet autre toi-même, mais qui était vraiment mien. Ce n'était plus que très rarement que ma passion me poussait encore devant ta maison. Je m'en tenais à une seule chose. Pour ton anniversaire, je t'envoyais régulièrement un bouquet de roses blanches.
pareille à celle que tu m'avais offerte après notre première nuit d'amour. T'es-tu jamais demandé qui te les envoyait? Il me suffisait de te les offrir en secret et de faire éclore, une fois chaque année, le souvenir de cet instant. Tu ne l'as pas connu, notre notre pauvre petit. petit. Aujourd'hui, je m'en veux de l'avoir dérobé à tes yeux. Je m'en veux. Car de tu l'avoir l'aurais aimé. dérobé à tes yeux, car tu l'aurais aimé. Sa grandissance avec toi grandissait chaque jour. Déjà commençait à se faire jour en lui cette alternance de sérieux et d'enjouement qui n'appartient qu'à toi. Plus il te ressemblait, plus je l'aimais. Il était si joli, il était si délicat, si aimable, si aimable. À présent, il n'a plus que sa chemisette, le pauvre, couché là, les lèvres décolorées et les mains jointes. Peut-être aimerais-tu savoir comment j'ai pu l'élever dans le luxe, comment j'ai pu lui permettre de vivre la vie des enfants de la bonne société. Mon amour, je te parle du cœur de l'ombre. Je n'ai pas honte, je vais te le dire, mais ne t'effraie pas. Mon amour, je me suis vendue. J'ai eu de riches amis, des amants fortunés. D'abord, je les ai recherchés, puis ce sont eux qui me recherchèrent. Car l'as-tu seulement remarqué? J'étais belle. Chaque homme à qui je me donnais me prenait en affection. Tous m'ont été reconnaissants. Tous se sont attachés à moi. Tous m'ont aimé. Tous. Sauf toi, mon amour. Sauf toi, mon amour. J'avais touché un jour, dans cette salle commune, à l'aurore du dénouement. Je savais qu'en ce monde, être pauvre est toujours être victime, et je ne voulais à aucun prix que ton enfant, éclatant de beauté, grandisse dans la fange. C'est la seule raison, mon amour, pour laquelle je me suis vendue. Mon amour. Ça n'a pas été un sacrifice pour moi. Car ce que l'on nomme honneur ou déshonneur n'existait pas à mes yeux. Car ce que l'on nomme honneur Puisque ou celui à déshonneur qui j'appartenais ne m'aimait n'existait pas, à mes yeux. ce que mon corps pouvait faire Puisque celui me à qui laissait j'appartenais indifférente. ne m'aimait pas. Ce que mon corps pouvait faire me laissait indifférente. Les caresses des hommes, leur passion la plus profonde ne touchait pas mon cœur, malgré la grande estime que j'éprouvais pour certains d'entre eux, et la pitié qui m'étreignait souvent devant leur amour sans retour, ce qui m'évoquait mon propre sort. Tous ceux que j'ai connus ont été bons pour moi, tous m'ont gâté, tous m'ont estimé. Entre autres, un homme d'affaires de Wall Street, riche et veuf, 3 fois, 4 fois il m'a demandé en mariage. Je n'ai pas accepté, bien qu'il soit souvent revenu à la charge et que mes refus lui aient causé beaucoup de peine. J'ai peut-être commis une folie, car je vivrai à présent confortablement avec près de moi cet enfant chéri. Mais pourquoi ne pas te l'avouer? Je ne voulais pas me lier. Je voulais à tout moment rester disponible pour toi. Au tréfonds de mon cœur, inconsciemment, persistait ce vieux rêve enfantin que peut-être tu m'appellerais encore une fois, ne serait-ce que pour une heure. Et dans cette éventualité, j'ai tout refusé, car je désirais être prête à répondre à ton premier appel. Mon existence entière, depuis que je suis sortie de l'enfance, a-t-elle été autre chose qu'une attente, l'attente de ta volonté? Et cette heure est venue. Mais tu l'ignores. tu l'ignores. Tu ne te doutes de rien, mon amour. Même à ce moment-là, tu ne m'as pas reconnu. Jamais, jamais tu ne m'as reconnu.